ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Mabasi awiri amene anyamula Amalawi 156 omwe akuchokera mdziko la South Africa afika ku Blantyre. Dziko la Malawi likuchititsa msonkhano wa maiko a mchigawo cha Sadiki womwe cholinga chake ndi kulimbikitsa kukonzekera komanso kulimbana ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ndipo timu ya dziko lino ya Flames masana ano ikumana ndi timu ya Ethiopia m'masewero achiwiri opimana mphamvu. Takulandirani mu nkhani zathu. Mabasi awiri amene ananyamula Amalawi kuchokera mdziko la South Africa afika ku Blantyre. Anthuwa athawa za mtopola ndi zachiwembu zomwe zikuchitika mdziko la South Africa ndipo zikukhudza nzika za maiko ena. Pakadali pano anthuwa athokoza boma powapulumutsa kwa anthu achiwembuwa mdziko la South Africa. Mtolankhani wathu Chisomo Breki anakalandira nawo anthuwa. Chisomo atiuze kuti ntchito yolandira anthuwa yayamba bwanji komanso ndi anthu ochuluka bwanji amene aonetsa chidwi chofuna kubwerera kuno kumudzi. Zomwe kwambiri ntchito imeneyi yayamba bwino mmene mwafotokozera kuti anthu pali mafezi yoyamba anthu afika 100 chakuti amene tikufotokoza pano. Anthu amene ndikuphatikizapo amayi ndi ana amene alandiridwa lero. Chief Secretary mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi ndi amene anatsogolera ntchito imene yolandira anthu amenewa. Atangofika Pakamuzu Stadium cha kumawaku anayamba ndi kuwaunika mukudziwa ine kuti mdziko la South Africa nthenda ya COVID-19 yayambiranso komanso amawaunikanso COVID-19 komanso kuwaunika Ebola. Chifukwa ku South Africa amakhala ndi anthu amaiko osiyanasiyana ena mwawo amene akhuzikanso ndi nthenda ya Ebola ngati ku West Africa. Ndi atawaunika anawapasa kadzutsa. Ine mukudziwa ine kuti anthu amene ayenda ulendo wautali kwambiri kuchokera Zulu kugona Mozambique nsafika kuno ku Malawi amene akuti aje ndipo manawakonzera ndithu kadzutsa wabwino timati have a breakfast chakumawako. Atadya pamene pamene no Chief Secretary amawalandira anthu amenewa kuwauza kuwatsimikizira kuti boma sikuti lawata ayaya. Boma linawo limodzi. Ndi chifukwa chake boma linakonza dongosolo limene kunena kuti abwere kuno ku Malawi. Chifukwa kunoko ndi kwawo, kuno ndi kumudzi. Akamayenda kuno kumene afika kuno kuyambira lero sakuyeneranso kumayenda ndi passport kapena kumayenda ndi chaumzika kapena pepa linalilonse kuti unaka afunse kuti ndinu ndani iwo anene kuti ndi Amalawi. Ayi, anthu asopano ndi afulu afika kuno ku Malawi. Ndipo a Chief Secretary anena kuti boma likuchita chothekera china chilichonse kuti anthu amene akufuna kuti abwere kuchoka ku South Africa kufika kuno kumudzi afuna anthu amene abwere ndiko. Ndipo padakali pano pali anthu amene okwana 600 amene azibwera mu phase ina yachiwiri. Ndipo anthu 600 amene koma chiwerengero cha anthu onse amene akufuna kuti abwere chilipo chopitirira 3000. Ndipo ana kuti figure ipitirira kukwera chifukwa chonena kuti ngati amene abwera lero achokera ku Western Cape kumene kundidera lina amene amayitchula kuti Mose Bay. Koma ku Mose Bay kuliso madera ena ngati achina George ndi madera ena amene kuliso Amalawi ena. Komanso kuli ma province ena KwaZulu Natal zikuchitikanso zimenezi. Gauteng zikuchitikanso zimenezi. Ku North West zikuchitikanso. Ku Durban zikuchitikanso. Ndi Amalawi amene wapadakali pano ndina kuti boma likuonesetsa kuti likugwira ntchito ndi office ya kazembe wa dziko la Malawi ku South Africa ko komanso Amalawi ena ndi mabungwe ena ngati a Red Cross kuti anthu 600 amene wawanso abwere kuno ku Malawi. Kuphatikizapo kunena kuti anthu okwana 3000 amene afikenso kuno ku Malawi. Koma a Chief Secretary mlembi wamkulu wa boma afotokoza kunena kuti ntchito imene iyi ndi yayikulu kwambiri ndi kufunika ndalama zambiri. Ndipo akupempha mabungwe akufuna kwabwino makampani unoti ndi mabanki mumamva kuti banki yapanga mabiliyoni ngati ngati amati profit yawo apanga mabiliyoni kumati ndi mabungwe amene ali ndi ndalama amati madona support kuchokera kunja. Boma likupempha anthu amene kuti companies zimene zikuti zibwere poyera zigwirane nalo manja boma kuonesetsa kuti Amalawi amene wawa afike kuno kumudzi, afike kuno asakhale kunoko ndithu masiku awo amene angakhalire ndi moyo wawo. Chinthu china chimene ineyo ndinawafunsa ngati fa MBC kunena kuti sono anthu anu abwera kuno ku Malawi azipanga chani, boma mupanga nawo chani, mutani pamenepa. Ananena kuti padakali pano pali ntchito zambiri zimene boma likugwira zachitukuko, pali ntchito zina zimene anthu amagwira kuti apezeka angachepe. Boma lionetsetsa kuti anthu amene wawo apindule ndithu ndi ntchito ngati zimene zakabwerera m'makomo mwawo. Chifukwa ena kuchokera ku Nkhatabe, ku Chitipa, ku Mzuzu, ena kuchoka ku Mangochi, ku Nsanje
akabwerera m'makomo mwawo afuna aonetsetsa kuti boma lilondoloza kuti anthu amene wawa apeze ndithu kangachepe kenakake kuti poyambira chifukwa ku South Africa ndikumene anamanga moyo wawo ndikumene moyo wawo wina uliwonse umatheka ndithu izi zangowasokoneza ndi boma kunena kuti siliwasiya anthu amenewa lionetsetsa kuti liafikire ndithu kunena kuti no apindule nawo mu zinthu ntchito zochitika ngati achitani tukula pa khomo komanso kuli 5 billion imene boma likupereka la CDF kumene kuja kuli component yotukula amayi afunanso kuti amayi amene abwerawa nawonso akhale nawo zimene zita apindule nawo kuti alandire thandizo. Chabwino Chisomo utayankhula ndi anthuwa kwenikweni anati chani? Anthu amenewa ndinganene kuti pa Chingereza anandionesera mixed reactions. Choyambirira chinacho nina kuti ndokondwa kwambiri kuti afika kuno kumudzi. Atangotsika mu basi imene momo amachita kumveka kuti anthu adanaso amtendere ndipo amafunitsitsa kuti afike kuno kumalawi ndipo amathokoza wina aliyense imene popo amathokoza boma kuti zikomo potiganizira kuti titani tibwere kunoku chifukwa powabweretsa kunoku boma lasonyeza kuti limawasamalira limawakonda anthu chifukwa maiko ngati Ghana, Nigeria, Zimbabwe, Mozambique nawonso kutenga nzika zawo kumapitisa maiko awo ndengati boma la Malawi silimatenga anthu awo ndi nawonso mayamba kumadzifunsa kuti kodi ife nditili ndi kholo koma athokoza ndithu kuti pano pali ndi kholo labweretsa kuno kumudzi ndipo moyo wawo ukhala ndithu umene iwo akuganiza koma chinthu chinanso nchonena kuti nafotokoza kuti ali ndi nkhawa kuti sopano kuyambira amene afika kuno Malawi moyo wawo ukhala otani ntchito zimene amadalira ndi zimene amagwira ku South Africa kuno alibe ntchito ina iliyonse so nkhawa imeneyo ndimene boma likuwasimikiza kuti iyayi msadandaule inu chachikulu ndiona kuti mafika kuno kumudzi moyo ulipo chifukwa anthu ena amwalira kumene aphedwa afa moyo palibe ndi awasimikiza kuti aona kuti awathandiza apeze ndithu poyambira pano ndikunena pano anthu amene wawa pa stadium uko akuwapasa ma transport pala anthu ena alandira 150,000 kwacha makamaka amene amachokera ku chigawo cha kumpoto ena amene amachokera chigawo cha pakati alandira ndame kona 100,000 kwacha ena amene amachokera kumwera kuno alandira ndame kona 70,000 kwacha wina aliyense kuti mpaka na madzulo ano kapena masiku amene akubwerawo akafike ndithu ndi azibale awo akakhale makomo. Tathokoza Chisomo chifukwa chobwera mu studio muno. Inenso ndakuthokoza ine. Mtolankhani wathu Chisomo break. Nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono Bright Msaka yati ntchito yolembetsa mayeso a standard 8 mdziko muno yayamba bwino. Ndunayi yanena izi kudedza pomwe imayendera momwe ntchito yolembetsa mayesowa yayambira msukulu zina mbomali. Madalitso Muhango wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Ntchito yolembetsa mayeso a standard 8 yayamba msukulu za primary maboma onse mdziko muno. Poyankhula atendera sukulu ya primary ya Kanama komanso nthandiza mboma la Dedza, nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono a Bright Msaka ati ntchito yayamba bwino mbomali komanso maboma ena mdziko muno. Ansaka anati sanalandire ripoti lililonse lokhudza kuonera mayeso komanso zovuta zina zomwe zimakhalapo pa nthawi ya mayeso. Ndunayi kenako inayamikira bungwe la Manebu kamba kuonetsetsa kuti ntchito yolemba mayeso iyambe bwino maboma onse a mdziko muno. Ndayendera sukulu zingapo kuno kudetsa koma ndikuyendera sukulu kuno kudetsa kutulanga anali chero kumvesera kuyambira kuchitipa paka kunsanje kuyambira kusalima paka kumchinji kuona kumva kuti kodi mayeso ayamba bwanji. Ndinokondwa kunena kuti mayeso kuna kulikonse Malawi muno ayamba bwino ayamba pa nthawi yake. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Nthandiza ama Claude Kathumba ati pa sukuluyi sanakumane ndi vuto lililonse ponena kuti zipangizo zonse zogwiritsa ntchito polemba mayeso zinafika nthawi yabwino. Ophunzira amene akulemba mayeso alipo 77. Maphunzira 77, 45 ndi atsikana, 32 ndi anyamata. Palibe zotsemwetsa zambiri, palibe ophunzira amene wadwala, chilichonse chikuyenda ndithu mchimake. Tili ndi amainvigilera amene akugwira ntchito yawo bwino ndithu. Ophunzira 255,070 ndi omwe analembetsa kuti alembe nawo mayeso a chaka chino a standard 8 mdziko muno. Mwachiwerengerochi ophunzira 132,773 ndi atsikana ndipo 122,297 ndi anyamata. Ntchito yolembetsa mayeso a chaka chino a standard 8 yayamba pa 8 June ndipo ikuyembekezereka kutha pa 10 June chaka chino. Madalitso Muhango, MBC, Dedza. Bungwe loona ndi kufufuza za madandaulo a anthu okhudza kagwiridwe ntchito ka apolisi la Independent Complaints Commission ICC lati likukumana ndi akuluakulu a boma kuti aunikire mavuto omwe bungwe likukumana nawo
pa ntchito yake. Mkulu ofufuza nkhani ku ICC a Grant Kankhulungo ati mwa zina akuwunikiranso zokhazikitsa lamulo loyima palokha lothandiza bungweli kugwira ntchito komanso kuthana ndi madandaulo omwe amalandira kuchokera kwa anthu. Emmanuel Chikonso wadza ndi ripoti. Malinga ndi mkulu owona zofufuza nkhani ku bungweli a Grant Kankhulungo, bungwe la ICC analikhazikitsa mogwiritsa ntchito lamulo la mchaka cha 2010 lomwe limalola bungweli kungowunikira zomwe zikuyenera kuchitika akamaliza kufufuza nkhani zokhudza apolisiwa. Ankhulungo ati lamuloli komanso kusowekera kwa zipangizo zoyenera ndi kuchepa kwa maofesi kukuchedwetsa kumalizitsa nkhani zomwe amalandira. Anthufe tilipo ochepa ngati ma investigators okha tilipo 7 kuti tipange cover Malawi essay. Tikakamba mayendedwe institution yathu ino ndi magalimoto awiri amene timagwiritsa ntchito. Ndiye kuti tikafikire kose zimativuta nthawi zina, ndiye kuti makesi aja kumatenga nthawi kuti tiamalizise. Bungwe la ICC limalandira komanso kufufuza madandaulo amomwe apolisi akugwirira ntchito yawo maka ngati achitira nkhanza, kuvulaza kapena kudzetsa imfa pa nthawi yomwe akugwira ntchito. Patha zaka zinayi tsopano kuchokera pomwe bungwe la Independent Complaints Commission analikhazikitsa ndipo lalandira madandaulo osachepera 590, lamalizitsa kufufuza nkhani 268 pomwe 324 zili mkati mwa kafukufuku. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi likuchititsa msonkhano wa maiko a mchigawo cha Sadiki womwe cholinga chake ndi kulimbikitsa kukonzekera komanso kuthana ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo kuphatikiza madzi osefukira, chilala ndi mphepo za mkuntho. Msonkhanowu ukuyembekezeka kupeza mayankho amomwe maiko a mu Sadiki akhonza kumasungira mauthenga ofunika pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. McDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Poyankhula pa msonkhanowo, mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi ati maiko ambiri akupitiriza kukumana ndi mavuto amadzi osefukira, mphepo za mkuntho komanso chilala, koma ndalama zofunika pogwira ntchitoyi zikadali zochepa. Asaidi apempha maiko omwe ali pansi pa bungwe la Southern Africa Development Community SADC kuti alimbikitse mgwirizano komanso kupeza njira zopezera ndalama zogwirira ntchito yothana ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Masabata 3 awiri apitawo pa 14 pa 15 May nduna zimene zimayang'ana za nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi zinakumana ku Mashingo ku Zimbabwe, komwe anaona kuti ma directors abwere kuno azakambirane nkhani yokhuza loss and damage kuti kodi pakali pano sitikupeza ndalama zambiri, tingatani kuti tipeze ndalama zambiri kuti ngati SADC tizitha kumagwiritsa ntchito tikagwiridwa mavuto osiyanasiyana, chifukwa tonse mu SADC ndikane kuti pafupi nyengo yathu ndiyofanana. Ndero ngati ena ali mavuto mbali naso ndi kudakhalaso ndi mavuto, ndiye mavuto amene atingathe bwanji tichepese kuvutika kwa anthu madera awa. Choncho ngati Malawi tipindula kwambiri chifukwa ifenso chaka ndi chaka zinthu ngati zotereza mavuto ngati amene amatigwera, ndipo tikakhala kuti tikupeza chithandizo tikuthandiza anthu athu, chifukwa anthu amakhala ophinjika ngati sakuthandizidwa. Koma zikatere kumapeza kuti ndalama zopezeka zochuluka, ngati boma kunonso timayimanso paotokha ndikuona kuti tithandiza bwanji kuti mavuto amene asapitirire, Amalawi akhale akusangalala. Pothirirapo ndemanga mmodzi wa akuluakulu omwe akuyang'anira ntchitozi m'dziko la South Africa Aphumeza Ntyali kumbali yake ati cholinga chachikulu cha msonkhanowu ndi kukonza njira zosonkhanitsira ndi kusunga mauthenga okhudza mavuto omwe amadzi akamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi, kuti potero maiko akwanitse kukonzekera bwino ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Msonkhanowu ukuyembekezeka kuthandiza maiko a SADC kukonza dongosolo labwino pofuna kuchepetsa zotsatira za mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kukhala ndi chiyang'aniro cha ndalama zomwe zikufunika pogwira ntchitoyi. McDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Anthu okhala m'boma la Dowa ayamikira boma kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kamba kathandizo lachangu la chakudya ndi katundu wina yemwe alandira kutsatira mvula ya mkuntho yomwe yaononga katundu komanso nyumba m'bomalo. Nayu Austin Fukula ndi ripoti ili. Loweruka lapitali mvula ya mkuntho inagwetsa nyumba, mapolo amagetsi komanso kuononga bwalo la mpira la Champion ku Dowa. A Eos Malangwasira akumponera omwe akukhala kwa anthu ena akufuna kwabwino pomwe nyumba yawo inagwa ati ngoziyo ndiyosayiwalika. Iwo ati izi zili chomwechi kamba kuti pamene amathawa kuti nyumba ingawagwere, malata anawacheka mutu
komanso katundu yense anawonongeka. Mayiwa pamodzi ndi anthu ena omwe alandira thandizo monga thumba la chimanga la 50 kg zofunda, sopo, mafuta ophikira ndi zina, ati akuthokoza kamba ka thandizo la chakudya ndi katundu wina ofunikira omwe alandira ku Dodma. Ndoti indithandiza pa moyo wanga malinga ndi mmene ndaphindikira, ndoti indithandiza ndi ananga ndi moyo wanga umwina usunthe upite chitsogolo. Ufawo wonse ndi dishi yomwe tinakhuthulira moyo zonse zinawonongeka, ndoti nali ndi chimanga matumba awiri, ndoti chonse chinadzadza ngati munali madzi, inakhuthuka nyumbamo, ndikuti basi mangokha madzi. Naye mkulu woyang'anira bwalo la mpira la Champion Kingsley Chingwalu wati patenga nthawi kuti bwaloli alikonze, pomwe mpanda mbali ina unagwa, chipinda chovalira osewera mpira, malo ofikira alendo olemekezeka ndi ena mwa malo ena omwe awonongeka. Ngati kwa ifeyo ndicho tikhudza kwambiri chifukwa chamene sindachiyambira chinthu chimeneso chimapitira. Anthu ambiri ngati okonda mpira ngati kwathu kuno kudowa maso the whole Malawi ndokhudzika kwambiri so ndimene ngozi yachitikira. Thandizonso linali lonse limene likhoza kubwera ngati kutithandiza kutsatira mu ndolandiridwa. Mmodzi mwa akuluakulu ku Dodma a Charles Matabwa apempha anthu okhala mdera la mfumu yayikulu Mponera kuti athandize anzawo omwe akusowa pogona mu nthawi pomwe nthambiyo ikupereka thandizo la chakudya. Anthu omwe akusowa pokhala tikupempha kuti padakali pano mwina abale awathandize, pomwe ife tikutenga mbali pa chakudya ndi zinthu zina za pa nyumba, koma pa nkhani ya malo okhalawo tikambirana ndi anzathu woyang'anira za shelter kuti tione kuti tingagwire nawo ntchito limodzi bwanji. Maboma ena monga Balaka, Blantyre komanso Mangochi kunagwa mvula kumathero a Sabata yatha, ndipo pakadali pano ndi boma la Dowa komwe mvula ya mkuntho yawononga katundu komanso nyumba kwa mabanja pafupifupi 100. Austin Fukula, NBC, Dowa. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Mabasa awiri amene anyamula Malawi 156 omwe akuchokera mdziko la South Africa afika ku Blantyre. Dziko la Malawi likuchititsa msonkhano wa maiko a mchigawo cha Sadiki womwe cholinga chake ndi kulimbikitsa kukonzekera komanso kulimbana ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ndipo timu ya dziko lino ya Flames masana ano ikumana ndi timu ya Ethiopia m'masewero achiwiri opimana mphamvu. Takulandiranso mu nkhani zathu. Mabungwe omwe si aboma awapempha kuti agwirane manja ndi boma pokhazikitsa njira zomwe zitha kuthandiza kuthana ndi vuto la njala mdziko muno kuti chitukuko chipite patsogolo. Mkulu oyang'anira ntchito za bungwe la United Nations kuno ku Malawi, Rebecca Adadonto, ndiye wanena izi pomwe bungweli limayendera alimi akwazigodo ku Enukweni mboma la Mzimba kuti aone momwe akupindulira kudzera ku ndondomeko yomwe bungwe la World Food Program linakhazikitsa ndi cholinga chothetsa njala m'madera akumidzi. Jackson Sejali wadza ndi nkhani yonse. Pozindikira mavuto a njala omwe akhudza manja ambiri mdziko muno, bungwe la World Food Program WFP likuthandiza alimi ku Enukweni kuti azichita ulimi wakasinthasintha powapasa mbewu komanso fetereza ndi cholinga choti azikhala ndi chakudya chokwanira nthawi zonse. Gulu la alimi la zigodo mderali ndi limodzi mwa magulu omwe akupindula ndi ndondomekoyi, ndipo akakolola zina zikumapita ku sukulu ya Mkombaphala ya Jonasi komanso sukulu ya primary ya Enukweni kuti ophunzira asamakhale ndi njala akamaphunzira. Oyang'anira ntchito za bungwe la United Nations kuno ku Malawi, Rebecca Adadonto, anati ndondomeko yothetsa njala ku madera akumidzi yomwe bungwe la World Food Program lakhazikitsa ndi yabwino kwambiri pa ntchito yochepetsa njala, koma anati pakufunikanso mabungwe ena omwe si aboma kuti agwirane manja pothandiza boma kuthana ndi vuto la njala mdziko muno. Mkulu wa bungwe la World Food Program kuno ku Malawi, Ayum Jun Lim, anati bungwe lawo lipitiriza kugwira ntchito ndi boma la Malawi poonetsetsa kuti mabanja akukhala ndi chakudya chaka chonse.
mkulu wa zamapulani ku konsolo ya Mberwa yemwe anayimira DC wa derali anati zomwe a World Food Program akuchita ndizofunika kwambiri pokwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 oonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokwanira. Lina mwa gawo limene lili pasogolo pa district development plan yathu ndiyakuti tikhale ndi chakudya chochuluka, zokololanso zizichuluka. Ndi programu imene yabwera ya zero hunger ikuthandiza alimi athu kuno ndi makommunity athu kudera kuno kuti azikolola zambiri pamalo ochepa. Bresta Msoya yemwe ndi bambo wa ana asanu ndi mmodzi 6 komanso membala wa gulu la alimi la Zigodo anati apindula ndi ndondomekoyi kamba kuti pakali pano pakhomo pawo sasowa chakudya ndi zina zofunika pamoyo wa tsiku ndi tsiku. Koma chaka chino chifukwa chonena kuti mmene napindulira nawo kuchokera ku thandizo limene anatipasira WFP kuzera mu zero hunger napindula kupeza mathumba 30 bags. Ichi ni chokondesa kwambiri kwa ife chifukwa kwa ife sopano ngati pa banja langa njala yatha. Mwazina ndondomeko yothetsa njala ku madera aku midzi ikulimbikitsa alimi kuti azikhala ndi madimba pakhomo, kuphika ndi kudya za magulu komanso kusamala zakudya ndi zina. Jackson Sichali, MBC. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lagamula kuti kampani zisanu ndi imodzi zipereke chindapusa cha ndalama zokwana 361 miliyoni kwacha kamba kophwanya malamulo okhudza ntchito za malonda. Zina mwa kampanizi ndi monga FDH, Standard Bank, CTS, Nitrophos, Modern Dry Cleaners komanso Urban Leuters zomwenso zalamulidwa kuti zibweze ndalama zokwana 126 miliyoni kwacha kwa anthu omwe akhudzidwa pa nkhaniyi. Mkulu wa bungwe la CFTC Desmond Kaunda wauza MBC kuti aonetsetsa kuti kampani zomwe zakhudzidwa pa nkhaniyi zatsatira chigamulo cha bungweli. Zambiri mu ripoti ili. Pa msonkhano wa atolankhani omwe bungwe la CFTC linachitisa, bungweli lalengeza kuti lapereka zilango kwa mabanki awiri mdziko muno komanso makampani ena litawunika madandaulo 14 omwe linalandira. Mwazina, mkulu wa bungweli a Desmond Kaunda anati FDH Bank komanso Standard Bank anaphwanya malamulo okhudza malonda posintha zina mwa mfundo pa ngongole yomwe anthu ena anatenga. Choyamba ndi chigamulo chimene chaperekedwa kwa Standard Bank. Chimene chimakhuzana ndi customer wawo yemwe anabwera kuzatenga ngongole. Ngongole imene inali ya 4,500,000 imene amayenera kubweza mu zaka zitatu. Komano chifukwa cha zochitika zimene zinali mkati mu bankimo kunapezeka kuti ma system awo anasokoneza ngongoleyi ndikupezeka kuti mmalo moti ibwezedwe mu zaka zitatu, system imaonesa kuti ibwezedwa mu zaka 5. Kampani ya Nitrophos yalandira chilango chifukwa chopereka fertilizer osavomerezeka. Urban Leuters sinapereke maploti mu nthawi yake ngakhale kastomala wawo anali atalipira. Pomwe Modern Dry Cleaners yapatsidwa chilango chifukwa chowononga zovala za munthu wina. Ndipo kampani ya CTS Courier yalandira chilango chifukwa chosafikitsa katundu yemwe inalandira kuti ikapereke. Trust Office, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa chancellor wa skulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBASI, Professor Nancy Chitera alimbikitsa ophunzira onse mdziko muno kuphatikizapo omwe angomaliza maphunziro awo kuti azikhala okhazikika pa maphunziro awo mosatengera komwe akuchokera. Professor Chitera anena izi pamwambo wotsimikiza kutsiriza kwa maphunziro a Form 5 kwa ophunzira 36 apa skulu ya God's Grace Academy ku Blantyre. Iwo analimbikitsanso ophunzira kusankha anzawo mwanzeru komanso kukhala ndi chikhumbo cholimba chokwaniritsa maloto awo. Uthenga umene ndina wabweresera ndionera kuti chimene iwo akhoza kudzakhala mtsogolo muno chili kale mwa iwowo.
sakuyenera kuyang'ananso kunja kwa iwowo kunena kuti akhoza kuti apeze chimene iwo akuyenera kudzakhala. Mwachitsanzo ndinapereka chitsanzo cha mtengo wina uliwonse, koma mtengo tikhoza tengalo mtengo wa mango, timayamba ndi fruit ija seed, timadzala timangothirira madzi meneja ndikuyithira manyowa, komano mtengo umene uja ukakula ukamadzabereka zipatso, anthu samatenga zipatso nkumadzayika pa mtengo paja. Mtengo uja umabala zipatso pawokha, ndiye kuti zipatso zija zili mkati kale mwa mtengo muja. Ndiye kuti munthu wina aliyense ndiona kuti pamene alipo chimene adzakhale chili kale mkati mwa iwowo, chimene akuyenera kuchita ndi kuthiririra. Kodi timathiririra bwanji? Anzathu amene ifeyo timayenda nawo, komanso kodi tili ndi vision zimene timakonda kuonera, zimene timayenda kukonda chimene ifeyo chimene timakhala, komanso pa chizungu amati determination eti kuti kodi akufuna bwanji kuti akhale chimene akhalecho. Zinthu zimene zichazo ndi manyowa zongothiririra kuti chinthu chimene chili mkati mwa ife chija chitumphuke ndipo chibwere ku reality. Mkulu wa God's Grace Academy a Vivian Georgia anati kuchita bwino kwa ophunzirawo kwasonyeza kudzipereka kwa ophunzira, makolo, aphunzitsi komanso komiti yoyang'anira sukuluyi. Iwo ati izi ndi umboni wa chisomo cha Mulungu komanso mphamvu ya mgwirizano pokuthandiza maphunziro. Tinene kuti pamwamba panali Mulungu, muzonse tiziyamika Mulungu. Kupanda Mulungu palibe chimene chingachitike. Cha nambala 2, panakhala mgwirizano wabwino pakati pa makolo, maziphunzitsi komanso ainu ake ana. Ndionena kuti amafunitsitsa atapanga chimene anabwerera pa GJ kuti akamapitiriza moyo wina akhale kuti akakhale ma ambassadors abwino a GGM. Ndinokonda kwambiri chifukwa ndakhala zaka 5 ndikuphunzira, sizoti zinali zophweka, koma I tried my best kuti ndipange push and I should still get through these years. Mungalimbikise bwanji ophunzira ena kuti nawonso akhoza kukafika kumaliza? Ndifuna ndilimbikise ena aliyense kuti oyo ngakhale zinthu zingakhale kuti zikuvuta, tiyesese kuti tizipangabe, tiyesese kuti tikugwirabe, we're working hard so that we can still succeed in life. Munkhani za masewero. Timu ya dziko lino ya Flames masana ano ikumana ndi timu ya Ethiopia m'masewero achiwiri opimana mphamvu. Masewero oyamba Flames inagonja ndi Ethiopia ndi chigoli chimodzi kwa du loweruka lapitali. Malawi ikusewera masewerowa pokonzekera masewero odzipezera malo ku mpikisano wa 2027 AFCON. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mabasa awiri amene anyamula Malawi 156 omwe akuchokera mdziko la South Africa afika ku Blantyre. Dziko la Malawi likuchititsa msonkhano wa maiko a mchigawo cha Sadiki womwe cholinga chake ndi kulimbikitsa kukonzekera komanso kulimbana ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ndipo timu ya dziko lino ya Flames masana ano ikumana ndi timu ya Ethiopia m'masewero achiwiri opimana mphamvu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino.